Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul 'alim. Bismillah tawakkal 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, Alhamdulillah pada hari ini semua sememangnya satu dunia terkesan dengan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, yang mana sekarang ini Allah sebenarnya sedang mereset kita semua. Allah sedang mereset makhluk bumi. Allah sedang mereset kembali akan penciptaannya. Ibarat kita mempunyai, mungkin kita ada komputer, mungkin kita ada alat-alat elektronik yang kegunaan pakai seharian. Kadang-kadang bila kita pakai terlalu lama, perlu di-reset kembali. Jadi begitu juga bumi ini, begitu juga makhluk. Allah sedang mereset kita dengan kehadiran ujian COVID-19, virus corona ini. Tak ada signal pun kadang-kadang. Tak ada barrier. Semua golongan boleh kena. Golongan kaya, golongan miskin, golongan atasan, golongan marhain, golongan cendekiawan, hartawan, rupawan, golongan agamawan, ataupun golongan para juhala, orang-orang jahil, baik, jahat, semuanya boleh terkena dengan virus corona ini. Sebab Allah sedang mereset kita. Bila Allah sedang mereset kita dengan ujian COVID-19 ini, kebebasan kita mula terbatas. Kita sungguh sebagai as a Muslim, kita pun baru faham bahawasanya muka bumi pinjaman Allah ini bukanlah tempat kita boleh melakukan sesuka hati. Kerana apabila kita telah dikuarantinkan, apabila kita telah pun dibuat proses pengawalan pergerakan yang memang ada kesannya ini, membuktikan bahawa manusia itu tidak boleh membuat sesuatu perkara itu sesuka hati. Mesti ada pengawalan, mesti ada suatu hukum atau perundangan yang mengawal mereka semua supaya tidak bertindak di luar daripada batasan. Sehingga di dalam Quran menyebutkan manusia itu kalau dia melampaui, maka dia balhum adall. Manusia itu kalau dia mengikut hawa nafsu dia sahaja tanpa memperdulikan hukum hakam, maka akhirnya mereka akan menjadi balhum adall, lebih teruk daripada binatang ternak, lebih hina. Sebab itu kita mula faham, sebagai seorang Muslim, kita tahu bahawasanya antara salah satu rukun iman ialah alladzina yu'minuna bil ghaib, beriman dengan benda ghaib. Maksudnya beriman dengan malaikat, beriman dengan syurga dan neraka. Ini antara benda-benda gaib. Termasuklah virus corona ini, benda yang gaib, yang kita tak nampak, tapi kita tahu dia wujud. Ada macam tiada, tiada macam ada. Ini meletakkan sebenar-benar pergantungan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu kita fahamlah, hancur lebur kesombongan, takabur, ego, sombong, sifat-sifat mazmumah ini. Mudah-mudahan hikmah kedatangan virus corona ini dapat menghancurkan sifat-sifat halus, sehalus corona itu sendiri yang telah menebal di dalam jiwa kita masing-masing. Dan mudah-mudahan dengan perintah pengawalan pergerakan ini, baru kita rasa
bahawasanya selama hari ini memang nikmat berjemaah, memang nikmat bersalam-salaman itu, tetapi hari ini Allah telah tahan seketika. Sebab itu rasa nikmat ini Allah sedang uji kita. Maka ramai yang terkenal begitu sekali sewaktu kebebasan diberi, sewaktu tidak ada virus ini, subhanallah, mungkin ada yang terlena dan terleka, tak menyahut pun untuk solat berjemaah, untuk sama-sama bersalam-salaman. Masya Allah. Sebab itu sebelum ini kita perlu juga melihat rentetan sebelum kehadiran virus corona ini. Kita melihat berapa banyak golongan yang bersalah mempertahankan kemaksiatan mereka secara terang-terangan. Bahkan apabila ada golongan agamawan yang menegur, golongan agamawan ini pula yang dikritik. Begitu hebat. Apatah lagi bagi keyboard warrior di luar sana yang kita tidak kelihatan siapa mereka. Mereka menggunakan nama-nama yang tidak diketahui, dan golongan inilah antara asbab musabab juga perdebatan demi perdebatan timbul di dalam media sosial, bahkan pertikaian yang akan menimbulkan, menerbitkan pertembungan antara satu pihak dengan satu pihak yang lain. Dan yang saya terkesan ialah apabila para alim ulama dibuat seperti sudah tidak ada lagi peradaban kepada orang-orang ini. Mereka melabelkan, mereka boleh menyatakan apa saja. Dan ini tidak berlaku pada zaman-zaman sebelum ada zaman media sosial bebas ini. Kerana orang-orang dulu begitu hormat, beradab dengan para ilmuwan, para agamawan. Tapi hari ini, Masya Allah, terlalu banyak fitnah, terlalu banyak kata-kata yang tidak beradab. Kembali balik kepada paksi kita. InsyaAllah, mudah-mudahan tidak ada lagi yang sibuk suka berdebat, perdebatan demi perdebatan yang bukan pun sepatutnya kita menyibukkan diri kita di dalam isu-isu itu, tetapi masing-masing nak jadi juara debat dalam media sosial yang akhirnya tidak ada solusi, tetapi menambahkan lagi perkara-perkara yang membimbangkan, menambahkan lagi kekeruhan yang ada, bukan menjernihkan. Kerana fas'alu al-dhikr, bertanyalah kalian kepada golongan yang ahli. Tetapi hari ini semua menjadi ahli, maka pertikaian demi pertikaian ini berlaku, dan kita lihat satu demi satu sudah mula runtuh ukhuwah yang terbina selama ini. Sebelum berlakunya corona juga, kita tengok bagaimana sifat malu manusia ini sudah makin hilang. Di mana kita boleh lihat, tengok saja dalam media sosial, hari-hari kita didedahkan dengan perangai, dengan watak laku yang kadang-kadang kita tengok seolah-olah mereka ini bebas yang melakukan apa saja yang mereka ingin tunjukkan. Akhirnya sifat malu mereka sudah tidak ada. Dan akhirnya, walaupun kita hari ini duduk di rumah, walaupun sepatutnya duduk di rumah ini adalah untuk mengimbangi antara kita beribadah di luar dari rumah dan duduk dalam rumah. Kalau kita sayang pada masjid, dulu kita sentiasa ke rumah Allah. Hari ini rumah kita jadikan rumah Allah, jadikan dia baiti jannati. Dan penyeimbangan ini boleh berlaku jika kita sentiasa duduk dalam takarub kepada Allah dan muhasabah diri. Namun di sana, jika kita lihat masing-masing ada mempunyai handphone dan alat telekomunikasi di rumah masing-masing, maka pengawalan ini juga perlu demi membendung wabak
COVID-19 daripada terus menular. Jadi marilah sama-sama kita ambil iktibar, ibrah, peringatan dengan apa yang telah berlaku di dunia sekarang ini. Dan kalau kita sayangkan negara kita, rakyat kita, ummah kita seluruhnya, insya-Allah, ayolah kita sama-sama teruskan. Ud'uni astajib lakum. Ad-du'a silahul mu'min. Berdoalah kalian, pasti aku perkenankan, kata Allah. Bila? Tak tahu. Jangan ambil kerja Allah. Kita buat kerja kita. Dan doa adalah merupakan senjata mukmin. Terus berdoa. InsyaAllah Allah melihat kepada persangkaan hamba-Nya kepada bersangka baik dengan Allah. Mudah-mudahan segera kita bebas dengan ujian COVID-19. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.